Mapepe, turagukunda cyane. Abanyengozi turanakwishimiye kuba nkumbure uyu munsi widondoye abantu, ukanababwira ibihugu bitandukanye za Kenya n'ahandi. Nkumbure Mapepe ngaha mu gisagara cya Ngozi. Ndashimira ruba Imana yarajagiye. Hanyuma urugendo uru rusange, urugendo rw'igihugu, ingwara y'ubugingo mutane rusasa komine Ibicumbi marite yo mutane. Bucumi Marite. Hanyuma rero iterambere ry'igihugu Burundi, uwe umukuru w'intara, senga ukora iterambere ry'igihugu, intwaro amahanga, amahanga, Muyigi, Rwanda, Zayire, Kongo na Muyinga. Nogenda ahandi ibihugu Burundi, ugenda Canada igihugu, intwaro iterambere y'Uburundi ebari bidashimwa. Navuga petero nziza, nabo babihibe arafekera. Yarapfuye kera kandi yarateze igihugu. Arasumba igihugu Burundi, avuka ibuye n'iterambere ry'igihugu, intwaro n'iterambere ry'ubuteka ry'igihugu, ibikorwa rusange bakora iterambere. Ariko Mapepe, ntaruciriyemo, perezida nyakubahwa Nkurunziza aheruka kuba umuvyeyi, urabimenye? Aramaye amaye agashimwe igihugu. Yes, bakunzi bacu, bakunzi bamenya ni media, bakunzi ba Washington 10, bakunzi b'ibikorwa bya muzika, b'ibikorwa bya entertainment, nkumbure mu gihugu cy'u Burundi, hakurya mu Rwanda, Tanzania, Uganda, mbere muri East African Community yose. Mwatubonye, ni umwaka w'ibikorwa, ni umwaka mwiza, ni umwaka tubazanira impano, ni umwaka w'abantu dushaka ko batagwara umutima, batwenga, baryoherwa, babaho baryohewe. Uyu munsi impano twabazaniye ntayo tudondora, muraza kuyumva kugira ngo ibintu nkumbure mubone yuko tutatiko turakina. Kuri mikoro ya mbere murambona ni Ejo Rova, Mr Rova aka Akabidinga Kabinonga Kayitinga Vegetarian Kaputinza Amaboko Mufaya aka Washington. Hagati yacu hari umutumire, hakurya naho muraza kumubona, bamwita Journaliste Blaise, umutipe nemera cyane ari Journaliste international emblématique. Mwamwumvise, sinshobora kwakira umujournaliste ntarakira umushitsi kuko babarambika. Mutamu, namahoro? Amahoro cyane. Muze nguri mutabwo n'umusore. Yewe, urwego rushobora kwerekana igihugu Burundi, yakora Ngozi, Kayanza. Hanyuma yewe biganganze Ngozi n'ubushobora kwerekana yewe buri mutahe mushaka. Hanyuma rero ijambo umuco n'amakuru, ndabyumva mu iterambere ry'igihugu, intwaro, umutekano, igihugu numva auprès de national naryo Abarundi ikenya. Hanyuma rero ugushimira amakuru bavuga ijambo amakuru, iradiyo bivuge byose. Hanyuma rero natwe ryemereye igihugu Burundi, ibaye kuri rusange urakora iterambere rwego Ngozi. Urakoze. Perezida wamwumvise? Bakunzi bamenya n'ibi media, bakunzi ba Washington 10, uno munsi twakiriye umutumire ngaha mu kiganiro Menya n'ibi yitwa Mapepe, benshi Mapepe. muramuzi. Ya, ni umwe mu bantu banditse amateka, bakunda igihugu, bakunda igihugu, baba vrai patriote. Uno munsi akaba nababwiye ibitari bike n'ibindi mugiye kumva, kuko ni umwe mu bantu bafise izina rikomeye mu gihugu, azinanye n'abategetsi benshi, amaze no gutembera mu bihugu byinshi. Ya Joro, ijambo ribaha. Mapepe, turagukunda cyane. Abanyengozi turanakwishimiye kuba nkumbure uyu munsi widondoye abantu, ukanababwira ibihugu bitandukanye za Kenya n'ahandi. Nkumbure Mapepe ngaha mu gisagara cya Ngozi, usanzwe dukunda kukubona uri umuntu ukurikirana ibintu by'imanza. Ni kubera iki Mapepe ukunda amanza? Urubanza rurongoreye urusengero ibipanapoti n'ubuyobozi, ndashimira ruba Imana yarajagiye. Hanyuma urugendo uru rusange, urugendo rw'igihugu, intwaro y'ubugingo mutane rusasa komine Ibicumbi marite yo mutane. Bucumi Marite. Hanyuma rero iterambere ry'igihugu Burundi, uwe umukuru w'intara, senga ukora. Iterambere ry'igihugu, imibano, amahanga. Amahanga. Muyigi, Rwanda, Zayire, Kongo na Muyinga. Nogenda ahandi mu bihugu Burundi, ogenda Canada igihugu. Intwaro, iterambere ry'Uburundi, eka rigasenga. Navuga petero nziza, ni namwe babiri yarapfekera. Yarapfuye kera kandi yaratsinze igihugu. Abasenga igihugu Burundi, avuka ibuye. N'iterambere ry'igihugu, intwaro, n'iterambere ry'igihugu, iterambere ry'igihugu. Ibikorwa muri rusange bakora iterambere. Ariko mapepe ntabuciriyemo, perezida nyakubahwa Nkurunziza aheruka kuba umuvyeyi, urabimenye? Amaye agashimwe igihugu, intwaro, iterambere ry'igihugu. Igihugu Burundi, ijejwe ibigega ry'igihugu, intwaro y'urugamba, rukubona amaso. Uburundi, nadedeza ngorogoro mu ntara, yego Nyerere Kayanza, amatora cane, amajwi arangase, atsinzwe muri gihugu Burundi. Murakoze. Badusomeye mapepe, wavyumvise? Mapepe ngaha i Ngozi niwe muntu amenya ibintu, niwe amenya mu bintu mu gihugu abantu bakwiye gukorerako amahoro, umutekano, ibikorwa dusenga dukora, ngo ibyo byavuzwe na perezida w'u Burundi, ngo twese nibyo dukwiye kugirirako. Ako biretse mapepe, wewe ndazi ubu Bujumbura muga ndazi usanzwe umuzi. Je mapepe uwo mutama yimba atari umusore, yimba atari umugabo, mbe mapepe burya hajya urubatse? Urubuye. Kuri ubu. Kuri ubu? Hepfo ya kaminuza. Ya kaminuza. Ah, none mapepe mbe asanzwe avuka hanyene mu gisagara ca Ngozi? Kiremba. Ikiremba. Muri Ngozi. Ah, sawa. None ka mapepe, we nawe ubonye mufitaniye imigenderanire myiza na n'umuhisi wacu perezida Nkurunziza apfuye? Danize Burundi igihugu Evariste, mukombe nabo, ubwoko rusange twese. Yewe intego y'igihugu, imwimbu, umutekano, iterambere urege Burundi, ubumwe uregekane uregekane, senga, iterambere, intwaro y'abaruka amadugure, senga madini, usenga amasengesi bana manasi cyacenda. Yewe bazoguteka y'igihugu Burundi, awemeza yiguteka igihugu n'iterambere ry'igihugu. Yewe nabyumva ndeta amajwi barangasa amuri kabiri n'iterambere ry'igihugu, umwimbu, umutekano, wicara bukarama. Bicara bagarama. Wicara bugama, Imana na byose agushima Imana. Ni ugushima Imana. Umwimbu n'iterambere ry'igihugu wacu. Yewe wimika petero nziza, amatora y'igihugu, kora vuga rusange, iterambere ry'igihugu, igihugu, umutekano na byose, ukore Imana urakora. Yaturuka Kiremba, Marangara, Igiro, Mucumbi umwe. Urazanuye. Yewe ganiro ni igihugu Uburundi, igihugu rero petero nzirama agashimwe. Ko umuntu akunda igihugu. Ibikorwa rusange. Mu bikorwa rusange. Iterambere ry'igihugu, igihugu, inzego, amatora aba n'amatora y'igihugu. Yewe regure, intwaro, yewe rugamba, nodora omukarasi. Demokarasi. Hanyuma utajyana mu gihoro baravuye Mujumbura ku mindi Ngozi, bazane abari igihugu, igihugu, buri gihugu, intwaro y'urugamba, baraba amazi, kabisa, umutekano, ubumwe n'igihugu Burundi. Baheze bamutora amatoye amajwi atatu. Abaye mazengezi, abaye korani, ari mu vumbi, Muramvya, Gitega, Ikirundo. Hose. Endo nzira. Jewe rero Rugamba ni uwa mbere. Banza usome mugabo Mapembe. Aho nyine tukiri ngaho, Jorova, Mapembe ni umwe mu artiste cyangwa mu bantu bafite impano bagerageje, kuko je nakuze ndi umwana ndamubona Mapepe, ndamubona agendana n'abategetsi, tuvuga ati none hajya ahantu hari twe twohashika gute? Uno munsi navuga ati jewe Mapepe ndanamubonye Kamenge, byaba bisa nuko mbonekewe. Urumva twaraza ngaho Ingozi tukamubona tukiri abana, hama tumubonye nyene gusa ugatabwira mama, mama nabonye Mapepe, niko ndagenda ikinyamikuru twahuye na Mapepe. Akavuga ati wa bagendana na perezida. None uno munsi urumva twarakuze tugeza mu byicaro byo kwicarana n'abakuru. Uno munsi Mapepe umwe yagendana na perezida, twese twabona tugatamarirwa, uno munsi twicaranye Mapepe. Rero urumva karagasirikize twashaka kugukorera kugira ngo tuze ngaho Ingozi, tuve mu gisagara ca Bujumbura tuje kugira tukurabe. Niyo mpamvu turi muri media turi ngaha yamenya n'ibi media nkuko mubimenyereye ajorova turamana. Uno munsi rero twarose Mapepe ya none. Mapepe, ndafise akabazo k'amatsiko nshaka kukubaza. Ugerageje kuraba ubu uko wisanzura umuhisi perezida Nkurunziza akihari, niko wisanzura ubu atakihari? Je ndiyo urugo burakora arapfuye Uwimiga Evariste, Gitega, mwebwe gihugu umwimbu nikege gihugu ranganzi aramateka abarabivuga ngo yewe intwaro n'iterambere, n'iterambere ry'igihugu. Njyewe na Rugamba, njyewe na Nganzi, njyewe na Amateka, amatora cyane barangaje ngo barangaje igihugu igihugu ni umwimbu nitekanye. Ni perezida mama pe. Yego kweli, banza usome hama uduhe. None Joroba, ndashaka kukubaza nyene wewe kuri Mapepe. Mapepe yatubwiye yuko ari avuka hariya Kirembo, mugabo akaba asanzwe aba ngaho Irembo. None wowe uzi Mapepe? Mapepe ni umusore cyangwa ni umugabo? Rero umugabo ujurwa n'ihigiro. Hey, yavyivugiye umugabo. Umugabo wanje, papa wanje arapfekera higiro. Mapepe, urakunda umupira? Indoro naho ubwo rusange igihugu rusange urakora muri ndimo. Mapepe, urakunda umupira? Mupira metaje ibuye. Message. Uvana abandi. Kandi ni nayo mpamvu wambaye uvana Ngozi. Kandi ni nayo mpamvu wambaye umupira wa Message Ngozi. Petero Nkurunziza ari amatora amajwi ane. Jewe murambaza amajwi, murakora imara kuzima imanza byose amani ya igihugu n'umwimbu nitekanye. Urakoze. Urakoze nawe. Amen. Reka tumushimire Mapepe. Yego. Mapepe urumva ko ari umuntu akunda igihugu, ari umuntu yaciye muri byinshi, ari umuntu yabonye byinshi. Mapepe, urakoze cyane. Turagushimiye kubona washoboye kwitabira kino kiganiro. Nenge yumva yongereza baraza yongereza. Dusengere rero turangize ikiganiro. Après d'après que je mange, après que je mange. Amen. Bro buri gihugu. Amen. Amplete buri matwi. Amen. Applaudi original no applaudi. Amen. Ample applaudi de bakke a Canada. Vai amle gomani. Zingwa lai amiga mongea akwana naombe ya zako. Mimi na Yesu, Mungu wa Yesu. Amen. Amen.